Ondan sonracığıma işte to explore for the future generations. To explore the galaxy for the future generations. Yani galaksiyi gelecek jenerasyonlarımız için keşfetme. Bana göre insan oğlunun yapmaması gereken bir şeydir. Çünkü şöyle düşünün. Bakın şimdi nereye getireceğim size. İşte ben bunların hepsini bak size YouTube videosu çıkarabilirim ama çıkarmıyorum. Sonra bana diyorsunuz ki YouTube'da niye yoksun? Burada anlatıyorum çünkü ve gidiyor yani basıp gidiyor yani. Abonelerimiz izliyor 60 gün boyunca falan. Şimdi ben bunu size şeyde de anlatabilirdim işte. Bak YouTube'a da video çekerdim 5 dakikada anlatırdım. Şimdi anlatıyorum. Buyurun bakalım. Ha, burada heba ettik. Neyse edelim. Yine edelim. Yıllardır ediyorum. Ne olacak? Ne kaybettim ki? Ama ondan sonra bana demeyin. YouTube'a niye video çekmiyor? YouTube'a da video çeksene. Demeyin yani. Şimdi konumuza gelelim. Karanlık orman teorisini biliyor musunuz? Dark Forest teorisi. Karanlık orman teorisi. Bilen var mı aranızda daha önce bunun ne olduğunu bir cümleyle açıklayabilir misiniz? Karanlık orman teorisi neyi anlatır? Karanlık orman teorisini anlatın bana. Karanlık orman teorisi, Dark Forest. Dark Forest teorisi şudur. Bizim civilization'ımız, bizim uygarlığımız biliyorsunuz ne yapmaya çalışıyoruz? Uzay ile iletişimde kalmak için, iletişimde olmak için SETI'yi açtık 1980'lerde ve uzaylılarla iletişim kurabilmek için yıllardır onlara radyo frekansları gönderip onlardan da radyo frekansları, dalgaları almaya çalışıyoruz. Evet, devam ediyoruz tekrar. Çıldırıyorum. Nerede kaldık? Dark. Neydi oğlum onun adı? Söyleyin bakayım. Neydi oğlum adını söyleyin. Susun. Oğlum söyleseniz adını. Karanlık orman. Dark Forest. Dark Forest. Tamam mı? Dark Forest. Dark Forest bir teoridir. Bu teoriye göre insanoğlu SETI. Şu anda görüyorsunuz bizler bir uygarlık olarak diğer uygarlıklar gibi uzaydaki ne yapıyoruz? Uzayı tarıyoruz. Nedir uzay? Bakın burası uzaydır. Uzayı tararken belirli ses dalgaları alıyoruz geçen yıllarda tabii ki. Ondan sonracığıma. Bakın böyle devasa şeyler yapıyoruz falan filan. Ve başka medeniyetlerle karşılaşmak ümidiyle bunu yapıyoruz. Fakat onların hostile mı yani saldırgan kötü mü ya da barışçıl mı olduklarını bilmeden bunu yapıyoruz. Kara orman teorisi şunu anlatır. Siz bir insan olarak gezegenimizde bir ormana gittiniz. Belgrad Ormanı İstanbul'dasınız. Ay yok. Gecenin körü. Ayıların olduğu yere girdiniz. Ayıların olduğu yerler var orada. Girdiniz ve diyelim ki demek istedim. Bilmiyorum var mı? Geyikler için var da yani hani yırtıcıların olduğu diyelim ya da. Afrika'dasınız bir orman. Anladınız lan işte uzatmayın be. Girdiniz ormana. Gecenin köründe her yerinizde predatorlar var. Şimdi predator diyorum bunu anlıyor. Bak. Bak şimdi bak predator diyorum ne anlıyor bak. Bak. Predator movie. Bak gidiyor bunu anlıyor. Kanser ya. Ben ne diyorum bu ne diyor. Bunu anlıyor gidiyor. Zannediyor ormanda bu var. Baba. Böyle zannediyor kendi bak. Baba şundan var zannediyor baba. Gece yürürken bak. Kafayı yiyeceğim ya. Sonra bana deli diyorlar ya. Ormanda yürürken kardeşim karşınıza şöyle bir şey yapmamanız gerekir. Etrafa falan yapmamanız gerekir. Neden biliyor musunuz? Siz bir uygarlık, bir medeniyet olarak karşı taraftaki predatorlara karanlıkta, göremediğiniz karanlıkta üzerinize çekebilirsiniz. Ve bütün medeniyetinizi, uygarlığınızı, kişiliğinizi, kişiselliğinizi, etinizi, kemiğinize kadar her şeyinizi un ufak edebilirler, yok edebilirler.
İşte Karanlık Orman projesinde bahsedilen de budur. Bizler insanoğlu olarak uzaya bu sinyalleri gönderiyoruz. Biz buradayız diyoruz. Ama uzayın derinliklerinde bunu gelin bizi sikin diye anlayabilecek uygarlıkların olması muhtemel. Yani aslında bir yerde kendi kendimize suicide ediyoruz. Karanlık bir ormandayız, uzaydayız, kapkaranlık. Ve uzayın ilerisinde ne olduğunu göremiyoruz ya da uzayda önümüzdeki düşmanları göremiyoruz ve düşmanları üzerimize çekebilecek radyo frekansları yolluyoruz. Kara orman Dark Forest teorisi bunu anlatır. Anladınız mı? Yani bizim medeniyetimizin yok oluşunu kendi medeniyetimiz uzaydaki arayışına bağlayabilir ve ona borçlu olabilir. Belki medeniyetimiz bu yüzden yok olacak. Bir gün kötü bir uzaylı ırka denk geleceğiz. Heriflere biz buradayız diyeceğiz. Herifler bir gelecekler kardeşim. Hiçbir şey anlamayacaksın. Hiçbir şey anlamayacaksınız. Bir anda böyle olacak. Tamam. Bir anda böyle olacak abi. Anlamayacaksın bile ne olduğunu. Ne oluyor lan diyeceksin. Tamam mı? O yüzden işte Black bu anlatılır abicim. Yani biz belki zarar vermek üzere değil. Onları anlamak ve onlardan teknolojiler elde etmek adına onlara kendimizi açıyoruz. Bakın buradayız diyoruz ama onların niyeti bizi yok etmek olabilir. İşte Mass Effect'te bu anlatılıyordu. Mass Effect'te anlatılan buydu. Ve bu bir gün yaşanacak. Bu belki zamanında da yaşandı. Bu belki zamanında, vaktinde de bunlar yaşandı. Dünyamızda çok ilginç şeyler oldu. Çok saçma sapan şeyler oluyor. Yani aslan sürüsünün ortasındaki bir sincap ailesi durumundayız aslında. Hani öyle boktan bir şey.